Bơni kơ abih bang, rơkâo abih bang ƀing ta hơmư̆ hiăp Adai, djơ̆ hrơi Khua tơgŭ hơdip glaĭ. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Črăn 20, mơ̆ng klông 1 truh pơ klông 9. Tơ hrơi tal sa amăng ha wơ̆t tơjuh, Maria Magdala nao pơ pơsat prŏk mơguah lơm dŏ mŏk, hăng ƀuh pơtâo tơglŭng laih mơ̆ng pơsat. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn Pêtrô tôm pô juăt tui anŭn, pô Yêsu Khua khăp, hăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă gơñu pioh Ñu. Hơnŭn Pêtrô tơbiă tôm pô juăt tui anŭn, gơñu nao pơ pơsat. Dua gơñu đuaĭ hrŏm. Samơ̆ pô juăt tui anŭn đuaĭ mă hloh kơ Pêtrô. Hơnŭn ñu truh laih pơ pơsat hlâo. Tơkui ñu ƀuh pơnăn prang čăm lui ƀơi anŭn, samơ̆ ñu ƀu mŭt ôh. Simôn Pêtrô tui tlôn truh mơ̆n, ñu mŭt amăng pơsat, hăng ƀuh pơnăn lui ƀơi anŭn. Samơ̆ siam klum akŏ Yêsu Khua ƀu pioh lui hrŏm tôm pơnăn ôh, samơ̆ čơlĭč lui hơjăn ƀơi sa anih. Lơm anŭn pô juăt tui anŭn, pô truh laih pơ pơsat hlâo, mŭt hrŏm, mŭt mơ̆n, ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih. Kơyuadah gơñu aka ƀu hluh ôh hră hiăp Adai, Yêsu Khua khŏm tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrŏm tôm khul jơnum mơyang, ƀing ta mơak pơpŭ pơyom Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ. Anŭn yơh tơlơi mơak biă mă kơ khul jơnum mơyang hăng rĭm čô ƀing ta, ƀing pô đaŏ gưt kơ Ñu. Hiăp Adai ta phrâo hơmư̆ ruai glaĭ brơi kơ ƀing ta. Tơ hrơi tal sa amăng ha wơ̆t hrơi tơjuh, Maria Magdala nao pơ pơsat prŏk mơguah lơm dŏ mŏk. Maria Magdala anŭn yơh jing ha čô amăng ƀing đah kơmơi nao tôm Yêsu Khua ƀơi jơlan Ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Yêsu Khua pơsuaih laih ñu mơ̆ng tơjuh yang sat. Yua anŭn ñu hơdơr tơngia bơni kơ Yêsu Khua hăng khăp kơ Ñu biă. Yua anŭn lơm Yêsu Khua djai, ñu kiăng nao čuă pơsat, ñu kiăng nao čuă Yêsu Khua. Samơ̆ amăng pran jua ñu mĭn, ñu nao čuă atâo Yêsu Khua đôč. Ñu ƀu thâo hluh Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ laih. Ñu nao čuă ƀu djai đôč. Yua anŭn lơm truh pơ pơsat, Maria Magdala ƀuh ƀô̆ pơtâo tơglŭng laih mơ̆ng pơsat. Ñu huĭ, hăng ñu đuaĭ nao bưp Pêtrô hăng Yôhan. Ñu mĭn arăng mă đuaĭ atâo Yêsu Khua yơh. Ñu ƀu thâo ôh hơgĕt jing laih kơ atâo Yêsu Kristô Khua. Hăng ta thâo, Pêtrô hăng Yôhan čĕč đuaĭ nao hrŏm pơ pơsat mơ̆n. Biă dah ƀu ƀuh hơgĕt ôh, hloh kơ ƀuh pơnăn lui ƀơi anŭn. Samơ̆ siam klum akŏ Yêsu Khua ƀu pioh lui hrŏm tôm pơnăn ôh, samơ̆ čơlĭč lui hơjăn ƀơi sa anih pơsat hông. Yêsu Khua ƀu dŏ ƀơi anŭn dơ̆ng tah. Lơm ƀuh anŭn, pô Yêsu Khua khăp, anŭn yơh ơi Yôhan mơ̆ thâo hluh tui hră hiăp Adai Yêsu Khua khŏm tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ñu ƀuh hăng ñu đaŏ gưt laih. Ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ laih. Yôhan đaŏ gưt laih, hăng ƀing pô juăt tui pơkŏng đaŏ gưt mơ̆n. Gơñu đaŏ gưt, hăng ñu ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ gưt anŭn. Ƀing gơmơi jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ djŏp tơlơi ñu ngă laih amăng lŏn ia ƀing Yuđaiô hăng ƀơi Yêrusalem. Gơñu pơjing hĭ yôn laih ƀơi kơyâo ñu yơh Khua Adai brơi tơgŭ hơdip hrơi tal klâo, hăng pơƀuh rơđah laih ñu pô, ƀu djơ̆ kơ abih bang khul ană plơi pla ôh, samơ̆ kơ ƀing pô ngă gơ̆ng Khua Adai ruah laih hlâo. Či laĭ ƀing gơmơi, ƀing pô ƀơ̆ng hrŏm, mơñum hrŏm tôm ñu, laih ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Tơlơi ngă gơ̆ng anai ta hơmư̆ amăng tơlơi pơđŏk tal sa, djơ̆ hrơi Khua tơgŭ hơdip glaĭ. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta jing ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Kristô Khua. Kơnang mơ̆ng hiăp ƀing pô khua pơđar nao ngă gơ̆ng, ƀing ta đaŏ gưt Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ laih. Ñu yơh Khua Yang Adai, Ñu yơh Pô Pơtlaih rĭm čô ƀing ta. Kơnơ̆ng kơ sa čô Ñu đôč, ƀing ta hmâo ƀơ̆ng ai pơtlaih. Hăng ta đaŏ gưt kơjăp mơ̆ng bruă Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ. Amăng tơlơi hơdip či truh, ƀing ta amra hmâo hơdip glaĭ hrŏm tôm Ñu, kiăng kơ hơdip hlŏng lar. Hloh dơ̆ng, Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ, pơtlaih ƀing ta mơ̆ng djŏp tơlơi soh sat. Ƀu dŏ amăng kơnăm mơmŏt kơ tơlơi soh sat tah, ƀu ngă hlŭn kơ tơlơi soh sat tah. Samơ̆ ƀing ană đaŏ ta mơ̆ng ƀơ̆ng ai pơtlaih Yêsu Khua brơi, ƀing ta mŭt amăng tơlơi hơdip phrâo, jing mơnuih phrâo amăng Jua mơ̆ng Khua brơi kơ ƀing ta. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, mŭt amăng tơlơi hơdip phrâo. Tơlơi anai čăk iâu rĭm čô ƀing ta tơgŭ bĕ mơ̆ng tơlơi hơdip sô đưm. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ tơlơi alah, tơlơi areh aren, tơlơi ngă ang. Đah mơ̆ hơdip glaĭ hrŏm tôm Khua ta. Anăm dŏ amăng tơlơi soh sat ta tah. Anăm pioh tŭm tơlơi ƀu hiam pơgang ta nao pơ Khua, pơgang ta nao truh pơ bơngač Pô Kristô, pơgang ta čơkă tŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, Khua abih tih amăng ƀing ta. Biă ta tui ơi Paulô čih laih mơit kơ khul đaŏ Kristô Kôrintô: Yua kơ Pô Kristô Paskha ƀing ta hơtua laih, yua anŭn pơpŭ bĕ ta kơ hrơi yôm, ƀu djơ̆ hăng tơpơi sô, ƀu djơ̆ hăng tơpơi kư̆ kă tă tăng, samơ̆ hăng ƀañ tơpŭng tơpă sĭt ƀu lŭk tơpơi. Tơlơi anai čăk iâu rĭm čô ƀing ta hơdip klă ngă hiam ƀơi lŏn tơnah anai, rơbăk tui Yêsu Khua ƀơi jơlan khăp pap. Laih dơ̆ng, mơak hrơi Khua tơgŭ hơdip glaĭ, čăk iâu rĭm čô ƀing ta hmâo pran jua ngă gơ̆ng brơi kơ Khua ta ƀơi anăp djŏp mơnuih, kar ƀing pô khua pơđar nao đưm tih. Ngă gơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip hiam klă ta pô tŭ tă anai. Ngă gơ̆ng brơi kơ Khua ta mơ̆ng pran jua thâo khăp, thâo pap adơi amai adơi ayŏng ta, biă mă ƀing pô glăk dŏ amăng sang anŏ ta, rơkơi ta, bơnai ta, ană bă, ană tơčô ƀing ta. Ngă gơ̆ng brơi kơ Khua ta mơ̆ng bruă ta nao truh pơ ƀing pô glăk bưp tơnap tap. bưp tơlơi lông amăng tơlơi hơdip gơñu, kiăng kơ ču alum gum djru ngă gơ̆ng brơi kơ Khua ta mơ̆ng bruă ta ƀuh, ta ba nao tơlơi mơak Khua tơgŭ hơdip glaĭ truh pơ ƀing pô ka thâo Khua Yang Adai, ka hmư̆ ôh hiăp Khua Yang Adai. Đah mơ̆ abih bang ƀing ta dưi dŏ amăng pran khăp Yêsu Khua, dưi dŏ amăng tơlơi hơdip pô tơgŭ hơdip glaĭ laih yua kơ ƀing ta. Kiăng kơ abih bang ƀing ta dưi čơkă tŭ Jua Ñu brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ mă bruă kơ Ñu. Rơkâo Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ dŏ tôm ƀing ta, pơkơjăp pran đaŏ gưt kơ ƀing ta, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ta thâo ah ing kơnang mơ̆ng pran khăp Khua Yang Adai, hăng pơjao abih drơi jăn pran jua ta pô amăng tơngan Ñu. Rơkâo Yêsu Khua pơpă Jua Ñu kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ta thâo čơkă tŭ Ñu ngă Khua ta, Khua abih tih amăng ƀing ta. Lơm anŭn ta jing pô gơ̆ng kơ Khua ta ƀơi anăp djŏp mơnuih, biă mă amăng khul đaŏ ta, amăng plơi ta, amăng khul đaŏ ta, hăng ƀing pô ta bưp rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip. Rơkâo Yêsu Khua pô tơgŭ hơdip glaĭ laih dŏ tôm git gai wai lăng rĭm čô ƀing ta. Mơak Khua tơgŭ hơdip glaĭ kơ abih bang ƀing ta. Haleluya.